Къардашлар, бу мен эсгережек гьадисни аслусу Сагьигьул Бухариде. Сонг къалгъан гесеклери булай тюрлю гьадис китапларда эсгерилинген. Нечик болса да, савлай гьадис биз эсгереген, токъташгъан гьадис. Пайхаммарыбызгъа, алайгьиссалату вассалам, къонакълар геле болгъан тюрлю-тюрлю ерлерден. Баягъы ислам динни англамакъ учун, билмек учун, Пайхаммарыбызгъа, алайгьиссалату вассалам, тынгламакъ учун. Шолай Иракъ яндан, гьасили, бир гюн шулай Пайхаммарыбызгъа, алайгьиссалату вассалам, къонакълар гелген болгъан. Бу Тамим дейген бир тайпадан олар. Оланы арасында бириси, гьали Пайхаммар булан, алайгьиссалату вассалам, таныш болгъан сонг, ола: «Мен паланман, Зубрукъан», — деп оьзюню атын айтгъан. «Шулай бу Тамим тайпада, гьасили, мен башчысыман. Булар барысы да магъа мутигь бола, мен айтгъан сёзге булай тынглай олар. Арасында зулму болса, мен ону алдын аламан, токътатаман», — деп шулай Пайхаммарыбызгъа, алайгьиссалату вассалам, бираз макътанмагъа сюйген бу Зубрукъан. Бу къырыйында Амру деген ёлдашы болгъан, дагъы да кёп адамлар да болгъан. О макътанып битип, ола: «Муна гьана бу къырыйымдагъы Амру, тарыкъ болса, бу да шагьатлыкъ эте», — деп, ону да эсгерген. О заман баягъы сёз бугъар тюшген. О ёлдашы бираз артыкъ макътанды мугъай шу деп къарагъанда, ошатмагъан мугъай. Огъар сёз гелген заманда о айтгъан Пайхаммарыбызгъа, алайгьиссалату вассалам: «Дюр, булай гючю, къуваты бар адам. Энди масъалаларын да чече бир оьзюню адамларына байлавлу», — деген. Бугъар да тынглай, тек шо къырыйындагъы ювукълары тынглай деп шолай айтгъан бу да. Энди бу да макътагъан, тек о эркин макътамагъан, о оьзюню макътагъан кюйде. О заман о Зубрукъангъа о яман тийген, бу айтгъан: «Я, бу гьали олай деп айтды, амма бу гьакъыкъатны айтмады. Къарагъанда мени бираз гюллегендир, гьей Аллагьны элчиси», — деп, Пайхаммаргъа, алайгьиссалату вассалам, ант этип олай деген. Гьасили, мен айтгъан сёзлер герти, тек бу бираз гюллеп, гьали къысып сёйлеп къойду деген. О заман бу Амру ёлдашы айтгъан: «Я, олай буса, мен дагъы да айтайым», — деген. «Бу агъалары да муну онча яхшы адамлар тюгюл», — деген. Атасын да сёкген. Сонг буса гьали артда бираз бай болуп, артда бираз малы болгъан, алда булай малы да ёкъ эди муну деген. Тухумунда да онча абуру бар адам тюгюл деген. Экинчилей. Гьали бираз алда макътап турады, сонг артда сёкме де сёкдю. Бу Пайхаммарыбызны, алайгьиссалату вассалам, къарагъанда ону ошатмай бетине чыкъгъандыр. Ай, бираз алда бир сёз айтадынг, гьали башгъалайча сёйлединг дейген кюйде, ону о Амру гьис этип, сонг узатып Пайхаммарыбызгъа айтгъан, алайгьиссалату вассалам: «Гьей Аллагьны элчиси, биринчилей айтгъан сёзлерим де мени герти», — деген. «Мен герти затны сёйледим. Экинчилей де башгъа сагъа ялгъан айтмадым», — деген. Сонг айтгъан: «Биринчилей айтгъан, ай, макътап айтгъан сёзлерим, лап да инг де макътама ярайгъан сыфатларын эсгердим, о да герти», — деген. «Амма бираз ачувлангъан заманда гьали артда сёгюп эсгерген сыфатларым да, олар да бар», — деген. Ай, адамгъа рази болгъанда яхшы сыфатларын эсгерген, ачувлангъанда бираз сёгюлюнеген сыфатларын эсгерген. Онда да гертини сёйледим, мунда да ялгъан айтмадым деген. О заман Пайхаммарыбыз, алайгьиссалату вассалам, айтгъан: «Инна минал баяни ла сигьра», — деген. Гертиден де бир-бир сёзлер деген, оьзюнде сигьру бар деген. Гьали алимлерни арасында бираз хилаф бар. Гьали шу сёзлерни Пайхаммарыбыз, алайгьиссалату вассалам, ошатып айтгъанмы, яда буса ошатмай, рази болмай айтгъанмы деп, алимлерни арасында да хилаф бар. Гьали ошатып айтгъан деп алимлер булай чече. Гьали оьзюгер янгыдан сёз тюшген заманда о Амру оьзюню башындагъы пикруну бир арив сёзлер булан Пайхаммаргъа баян этген. Биринчилей де герти сёйлеген эдим, экинчилей де мен ялгъан айтмадым деп, бир, гьасили, сёзге усталыгъы бар адам. Баян этип берген, ачыкъ этип берген. Энди Пайхаммарыбыз, алайгьиссалату вассалам, ону арив, оьзюню пикрусун арив баян этген деп, я, бир-бир сёзлерини сигьрусу бар деп шолай макътагъан дей, бир-бир алимлер айта. Бир-бир алимлер айта, Пайхаммарыбыз алейгьиссалату вассалам шо сёзлерни ошатмай айтгъан дей. Ай, гьали бир макътагъан, бир сёкген, сонг Пайхаммар алейгьиссалату вассалам ошатмагъан заманда баягъы о сёзге уста болмагъындан таба олай да, булай да деп бир арив-арив сёзлер айтып, гьасили ситуациядан чыкъгъан. Яни сёзню бир усталыгъы булан. О саялгъа Пайхаммар ону ошатмай, я, недир сен, сигьру этип къоямысан бизге сёз булан деп, олай айтгъан дей бир-бир алимлер. Гьали нечик болуп къалгъанда да, гьали гьадисни охуйгъан адамлар биз, яда гьадисни эшитеген адамлар эки де якъгъа пайда алып болабыз. Гьали макътагъан деп айтса да, сёкген деп айтса да, пайдаланмагъа тарыкъбыз. Макътагъан деп айтагъан алимлерни сёзюне гёре, биз де гьали бир пикруну айтма тарыкъ болгъан заманда арив къысгъа кюйде, ачыкъ сёзлер булан баян этмеге тюше. Муна гьана лап да адам ошатагъан кюй шулайдыр, шулайдыр, къардашлар. Айтагъан сёзюнгню, гьали башынгдагъы пикруну сен башгъа адамгъа етишдирмеге сюесен. Болгъан чагъы къысгъарт, кёп сёйлеме. Сонг буса къоллайгъан сёзлеринг нечакъы боламуса, енгил, простой сёзлерни къолласанг, адам ошата, адам арив англай. Бир-бирлерде эсине гелип къалмагъа ярай, бир къыйын сёзлер къолласам, бир, я, къара гьали, бу арив бажара деп эсине геле деп, ошата деп тура. Тюгюл. Нечакъы боламуса къысгъарт, нечакъы боламуса олай енгил сёзлер булан баян этсенг, шону адам ошата, арив англама да англай. Огъар гёре шулай биз де къаст этербиз. Гьали о сёгюп эсгерген деп айтагъан пикругъа гёре, шо сёзге гёре, къардашлар, негер муну Пайхаммар алейгьиссалату вассалам ошатмагъан? Неге тюгюл, даим булай сёзге уста болуп, арив гьюнеринг болуп, не ситуациядан да сёзню гючю булан булай чыкъмакъ, о булай гертиден де макъталынгъан иш тюгюл. Неге тюгюл, гьали сени булан бирче башгъа адам болмагъа бола, сёзге усталыгъы ёкъ. Гьали сизин арагъызда бир масъала тюшюп къалса, о амалсыз айтып билмей, англашдырып билмей къала. Сен буса олай да, булай да сёйлеп, арагъызгъа тюшген масъалада сен тюз тюгюл бусанг да, ону сен бир арив этип, тюзетип, гёрсетип къоймагъа боласан. О ягъындан сёгюлюнген. Огъар гёре Пайхаммарыбызны алейгьиссалату вассалам гьадиси де бар. «إنكم تختصمون إلي» إلى آخر الحديث. Булай къысгъача маънасын айтайым. Сиз масъалалар тюшюп арагъызгъа магъа гелесиз. Эй Аллагьны элчиси, чеч бизин арабызда болгъан масъаланы деп. Ким биле, бирлеригиз сёзге устасыздыр сиз, дей. Мен де эшитген сёзге гёре, загьирге гёре, ачыкъ болгъан ишге гёре гьукму этемендир. Ай, сиз оьзюгюзню масъалагъызны арив сёз булан баян этип, мен де бу эшитген сёзге гёре гьукму этемендир. Ахырда Пайхаммар айта, алейгьиссалату вассалам, тек гьакъыкъатда, мисал учун, гьали адам тюз тюгюл буса, шулай бир масъала тюшюп, сёзню гючю булан оьтюп къойса, сонг шондан таба бир малны алса, воре, шону алып къоймагъыз, гьатта сизге масъалагъызны чечеген адам, гьасили, сеники тюз деп айтып къойса да, гьакъыкъатда сен тюз тюгюл экенни биле бусанг, о сёзге къарама, шо малны да алса, шо жагьаннамдан бир гесекни алгъан болур деген Пайхаммарыбыз алейгьиссалату вассалам. Огъар гёре, къардашлар, гьали бир масъала тюшюп къалса бизге, ола, мисал учун, бир малгъа байлавлу болуп, яда башгъалайча, нечик болуп къалгъанда да, шо масъаланы чечме урунгъан заманда сёзге уста бусанг, шо ерде сени пикрунгну тюзетмек учун, арив этип гёрсетмек учун, шонда о сени усталыгъынгны къоллама. Неге тюгюл, мунда гьакъ бар, адамгъа байлавлу гьакъ бар. Сен айт, сен англайгъан кюйде, гёреген кюйде, арив, биз башда эсгерип гетген кюйде, къысгъача, арив, енгил сёзлер булан, ола, мени масъалам муна гьана шулай деп, къысгъача баян эт. Олай сёзню гьюнерли болуп, олай оьтген булан, о гьатта сагъа айтып къойса да, о оьтген болмайсан сен. Пайхаммар айтгъан кюйде, алейгьиссалату вассалам, сен бир жагьаннамны бир гесегин алгъан боласан. Гьали бу, гьали мен болуп, сиз болуп дегенлей, бизге не масъала тюшюп къалса да, шулай чечмеге тарыкъ. Шо ерде, гьали биз эсгерип гетдик дагъы, гьакъдан оьте бусакъ, шо якъда сёзню гьюнерли болмакъ сёгюлюне, макъталынмай. Бу гьали бир айрыча бизге байлавлу мисалны эсгердим мен. Гьали шу мен айтагъан сёзню, къардашлар, бираз эркин алсакъ, гьали бираз масштабный кюйде алсакъ, шу сёзге гьюнерли болуп дегенлей, сонг буса тюрлю-тюрлю гьиллалар булан шо сёзню айтагъан кюй, айтагъан ерге гёре, Шолай кёп халкъгъа гьалиги заман бу баягъы соцсети деп, бу телефонлар болуп, телевизорлар болуп, пропаганда деп эшитесиздир сиз. Айрокъда бу гьукуматлар къоллай ону. Бир янгъа бакъдырмагъа сюе буса адамланы пикрусун, шо телевизордан айтагъан сёзлери де, шу телефонлар болуп дегенлей, дагъы башгъа биз къарайгъан, гёреген шу бары да соцсет деп гьали шолай айтылынып къала дагъы. Шо заман шо бир гьилла булан, шо гьюнер булан биз эсгереген кюйде, шо информацияны подавать этеген кюю, шонда тюрлю-тюрлю гьиллалар къоллап, оьзлеге тарыкъ пикруну булай адам арада яя. Муна гьана, муну биз бусурман адам болуп, муну англамагъа тарыкъбыз. Мундан шолай шу тузакъгъа тюшмей, сакъланып бажармагъа тарыкъбыз. Гьали бир мисал гелтирейик. Гьали шу биз айтагъан сёзню гертилейген. Гьали киноланы алайыкъ. Гьали кёп яйылынгъан дагъы кинолагъа къаралына, айрокъда бу Запад этеген кинолар. Гьали шо бир гесек кинолары бар, шоланы даим шо киноларында баягъы бусурманланы гёрсете, бусурманланы гьукуматларын гёрсете, яман яндан гёрсете. Сонг буса бир сакъаллар да къоюп, онда, не билейим мен, негьакъ адамланы оьлтюрегенлерин гёрсете, негьакъ адамланы атылтагъанларын гёрсете. Шо кинодан таба астаракъ шо пикруну яя. Муна шугъар айта пропаганда дей. Гьали сёзню гьюнери булан деп айтып къояйыкъ, тек булай эркин алгъан заманда. Бираз, гьали биз эсгереген мисалны бираз масштабный алгъан заманда шолар да шону къоллай. Шо кепде кинолардан таба бир гёрсете, эки гёрсете, баягъы сен къарайсан, огъар бек агьамият бермесенг де, бу подсознаниянгда сени о ятып тура астаракъ. Даим бир яман кюйде гёрсете сагъа, отсталый этип гёрсете бусурманланы, бир пакъыр кюйде, бир затдан да англаву ёкъ, шо бажарса барып шо адамны оьлтюрюп бола, бир затны атылтып бола деп, муна гьана кинолардан таба шолай пикруну яя олар. Аслу мурады недир? Сонг шолай бир къалмагъар бир зат болуп къалса, бусурманланы да, бусурман тюгюл адамланы да арасында, гьазир адамлар шо бусурманлагъа къаршы болсун дейген шо пикругъа шоланы гьазир эте. Баягъы даим сен оланы бир яман гёрюп тургъансан, шо кепде адамланы оьлтюреген кюйде шолай гёрюп тургъансан, дагъы кюйде англамагъансан. О саялы гьазир сен оьзюнгден ихтиярсыз олагъа бираз къаршы болуп, шулай сени юрегинг авмагъа башлай. Муна гьана шуну Запад къоллайгъан алатдыр, шу инструментдир, шугъар, къардашлар, бир де шек ёкъ. О саялы даим шо динге байлап, шону сакъалгъа байлап, чалмагъа байлап, шо бизин динибизде булай алгъанда сюннет ишлеге байлап, шону яман этип гёрсетип тура. Оьзюнде булай гертиден де шолай этмагъыны емишлери бар. Гьали о ягъындан оланы макътасакъ да ярай, этеген иши яман, о яман ишни макътамайбыз. Амма шо бажармагъы шону этип, булай алгъанда, гьали бусурманлагъа урушдургъан заманда, гьали бусурманлар шо алатланы алып, яхшы кюйде къоллап болар эди, сюйген эди буса. Амма бусурманлар ондан хантав, булар бажара. Гьилласы, макрусу булан шо кепде яман пикрусун яйып бажарагъанын макътамагъа ярай. Бир яндан олай гёрсете, баягъы шо мен эсгерген кюйде бусурманланы яман этип, бириси яндан гертиден де, муна гьали сиз гёрдюгюз, Палестинада 2 йылны узагъында не яман ишни этип бола буса, шу капирлени башын тутгъан гьакимлер бирлери этди, бирлери бир зат да сёйлемей, шогъар разилик берип къойду. Халкъын айтмайбыз дагъы, шо гьакимлерин айтабыз. Олар буса, оьзлеге къарасанг, арив галстук да гийген, сакъалы да юлюнюп, булай бир арив аккуратный адамлар, образованный адамлар, бир нече тилни биле, сюе бусанг англисче сёйлей сагъа, сюе бусанг немецче сёйлей сагъа олар, арив тюрлю, не билейим мен, арив демократияланы да сагъа баян этмеге бола. Мунда единственный, мунда демократия юрюлеген гьукумат, муна гьана бизин гьукумат, бу дёрт де яныбыздагъы бары да булар дикарьлар, булагъа къатты зат этип турмасанг, булар олай этип къояжакъ бизге, булай этип къояжакъ деп, шолай арив сёзлер де айтып, о ягъындан оьзлерини бир таза адамлар болуп, бир сыйлылыкъларыны гьайын этеген адамлар болуп, оьзлерини олай преподносить эте. Шо гьали цивилизационный мирни гьали башын тутгъанбыз деп айтагъан адамлар шу пикруну юрюте, къардашлар. Тек Аллагьгъа гьар макътав, муна гьана бу болгъан ишлер оланы барыны да бетин ачды. Озокъда, о болгъан ишлеге биз къуванып айтмайбыз, къуванып боламы? Нечакъы негьакъ адам оьлдю онда. Амма нечик де Аллагь буюргъан ишден шулай бир пайданы алып сама чыгъайыкъ, шуланы герти кюйде къардашлар, бетин кимлер экенни таныйыкъ. Муна гьана унутуп къалмайыкъ, алданып къалмайыкъ деп, муна гьана шу пикруну даим булай эсибизде сакъламагъа тарыкъбыз. Нечик сёзлери арив буларны, амма сёзлерине гёре ишлери чи ювугъуна да гелмей. Муна шо пропагандадан таба, муна гьана, къардашлар, оьзлерини шо ёлун арив этип гёрсетип, бусурманланы терс этип, яман этип гёрсетип, муна гьана шулай яйып тура. Олай яман бусурманлар ёкъму дагъы деп сорамагъа бола. Бар. Кимде, не миллетде, не динни юрютегенлерде терс ёлдагъылар бола. Нечакъы да терс иш этегенлер де бола. Гьали бираз алларда эшитдигиздир, бир гьукуматда шулай атышып, бу палан миллет адамлар, палан динни юрютеген адамлар деп бир нече адамны оьлтюрдю. Мен билмеймен ону ким этген буса, амма эгер де олай бусурман адам этген, бусурман динден таба этген дей буса, огъар ким рази? Ой, гюнагьсыз адамны оьлтюреген затгъа ким рази болуп бола? Валлагьил азим тюгюл, къардашлар. Даим эсгере боламан мен. Шунда насигьатда бир айрыча насигьат да этген эдик. Аллагьу Таала бир жугьутну ягъын тутуп, шону якълап, 10 аят тюшюрген. Бусурманлар шогъар зулму этме айлангъан заманда. Бир де барып я оьлтюрмек ёкъ, я урмакъ ёкъ, олар бу палан миллет деп. Бизин динде олай зат ёкъ. Яда бу палан динни юрюте дейген пикругъа гёре зулму этмек ёкъ. Бизин динибизде бар, сагъа зулму этген заманда, сени уьстюнге гелген заманда, сени топуракъларынгны алып, сени уьюнгден къувалайгъан заманда, негьакъ шолагъа къаршы тур деп бар. Бу бизин динибизде бар, не динде де бар пикру бу. Гьатта булай международный законларда да обоснованный зат. Сени топурагъынга гелип, сени оккупировать эте бусанг, нечик буса да шолагъа къаршы токътамагъа сени ихтиярынг бар. Муна гьана бизин динибизде бар пикру. Зулмучугъа берилип къалма шогъар. Ятып къалма шону алдында. Зулмучугъа къаршы тур деген пикру бар бизин динибизде. Муна гьана, Аллагьгъа гьар макътав, нечакъы да яхшы. Амма гюнагьсыз адамгъа ур, оьлтюр. Неге тюгюл о, мисал учун, жугьут болсун, яда башгъа бир миллет болсун, яда палан динни юрюте дейген зат ёкъ. Огъар биз де къаршыбыз. Тек гьали шолай терс пикрулары бар адамларда, бусурманланы ичинден. Арив динин англайгъан, арив къылыкълы, арив хасиятлы бусурманланы да булай в процентном соотношении бир-бирине урушдуруп къарагъанда, нечик эсигизге геле, къардашлар? Шексиз кюйде кёбюсю бусурманлар, аз-маз да тюгюл, 95 проценти деп айтсакъ да ялгъан тюгюлдюр, арив къылыкъгъа да яхшы олар, хасиятлары да аривдюр. Айрокъда арапланы айтаман. Йымышакъ халкъ бола олар, къонакъгъа да булай абур-сый эте, къонакъны да гьайын эте. О кепде адамланы оьлтюрмек, негьакъ адамлагъа урмакъ, о чу къайдагъы затдыр? Кёбюсю шолай. Оьзлерини гьукуматларында турагъанлар да шолай, бу Европа гьукуматларында турагъанлар да шолай. Тек баягъы гьали биз эсгердик чи пропаганданы, къардашлар. Шо аз болса да яманлар, шону алгъа чыгъарып, шону ачыкъ этип, шону яйып, даим пропаганда этип, муна къарагъыз, бусурманлар не адамлар экенни деп, шону шо гьалиги бу баягъы шо телефонлар болуп, телевидение болуп, массовый бу адамланы информация яягъан кюйге алдына салып, бир къарагъан адамны эсине геле, я, къарагъанда бусурманлар шулай халкъдыр дагъы деп, айрокъда бусурманланы танымайгъанлар шолай бир уркагъан болуп къала бусурманлардан. Шо негер бола? Неге тюгюл шо, гьали биз гьадисни башлагъан эдик, Пайхаммарыбыз алейгьиссалату вассалам сёзге гьюнерликни сёге деп, муна гьана шу сёзге гьюнерлик капирлени ягъындан. Тек янгыз булай айтылагъан сёз тюгюл, шу маънаны булай лап эркин алып, лап масштабный алгъанда къоллай тура шулар. Бажара шолай. Бир аз затны уллу этип гёрсетип, яхшы затны сёндюрюп, ону гьайын этмейли, унутдуруп, муна гьана шу пропаганданы юрютюп бажара. Бугъар байлавлу дагъы да бир-эки мисалларым бар эди, къардашлар. Гьали бу бир таджик яшны да, я Аллагь, Аллагьу Таала ону Фирдавс женнетлерде этсин дагъы. Муну оьлтюрген деп эшитдигиздир. Бираз заман гетип къалды. Насигьат бираз узакъ болса да, пикру тас бола. О саялгъа гелеген насигьатлагъа къоярбыз. Дагъы да шу масъалагъа байлавлу пикруларны эсгерербиз, Аллагьу Таала буюргъан буса. Вассаламу алейкум ва рагьматуллагь.